sang khăp ing hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ biă, kơnuk kơna Yuan hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô. Laih dơ̆ng tơpul djă bruă mơ̆ng kơnuk kơna hmâo kơ tơlơi ur krao pơƀut mơnuih, tơm ƀing tơpul djă bruă mơ̆ng kơnuk kơna pơkơdơ̆ng hăng hơdră tơlơi phiăn phrâo kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam pơbiă rai. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m ƀơi, met wa ayŏng ƀôn sang. Sa boh sang ñu hmâo tơlơi pơrŭng hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Ñu dŏng či nao tơlơi rai tuč. Anŭn tơlơi tŭm klôm ană tring ƀôn sang Dêga ta lĕ hmâo kơsem lăng ôh kơ tơlơi pơhing anai. Ƀu hmâo kơsem lăng ôh tơlơi hơdră, yua anŭn tơbiă mơ̆ng anŭn tơlơi awăt, lĕ tơlơi tơdu, tơlơi huĭ kơ ta pô met wa. Anŭn mơi hmâo rup lĕ video brơi ih sem lăng, tơlơi ƀing ană ƀôn sang kơ ñu pô pơkơdơ̆ng yua đảng kơ ñu tơjuă hăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang. Anŭn lu mơnuih lĕ kơ mơi, bruă đang, bruă ƀing ih ngă, bruă ƀing ih hiăp, ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, ñu anai lĕ. Hlơi či hmư̆ gih, ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ gih ôh. Anŭn ih ƀuh laih, tơdah ih ƀu hmâo pô hmư̆. Tơdah ƀu hmâo pô tui, yua hơget lĕ. Hơnai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam wơ̆t ană plơi pla kơ ñu pô. Hmâo lu mơta kơ tơlơi rŭng ur krao, mă mơ̆ng hlâo truh anai. Anŭn video anai mơi pơdah lu wơ̆t, mơi brơi ană ƀôn sang ta ƀuh video tơlơi rŭng hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna. Tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi hơdip, ƀu tơlơi hmâo, lơ̆m tŭ đơr, hăng pôl mơnuih. Yua lu mơnuih, ta ƀuh ră anai lĕ hơdip, yua hăng tơlơi bruă mă. Tơdah hơdip kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đôč hơget tŭ yua. Anŭn yơh tơlơi mơi phrâo kơ mơi kiăng lĕ, mơi bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng video kơ mơi pơdah ƀơi lŏn anai, ƀơi màn hình anai, mơi pơdah mơi săk lah. Brơi ih ƀuh, tơdah mơi mă bă màn hình lĕ ñu hmâo ƀu gah ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh, anŭn mơi mă klah, brơi ană ƀôn sang lăng. Tơlơi ñu yua prong tơlơi pơhing, laih dơ̆ng prăp met kơ lơ 30, blan 4, thun 2025 anai. Tơm đảng viên, kơ tơlơi ur krao, yua kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna, ngă ƀu hăng tơlơi phiăn. Anŭn mơi ba, anŭn mơi brơi sem lăng. Đời của những người dân lành giữa thủ đô ngàn năm văn hiến. Tôi cũng là một chiến sĩ. Ngày xưa cũng đi bảo vệ đất nước Việt Nam này. Vào lăng đánh Pol Pot lên biên giới chống quân Trung Quốc xâm lược. Bản thân tôi đã bị cán bộ nó cậy chức quyền, nó cướp nhà, cướp đất của nhà tôi. Ngày xưa tôi cũng là người lính vào lăng đánh Pol Pot lên biên giới chống quân Trung Quốc xâm lược. Nhưng bản thân gia đình nhà tôi. Anŭn ih ƀuh yơh ayŏng adơi plơi pla, dăng Yuan ñu pô ih ƀuh laih anai. Anŭn yơh, yua dah ñu lĕ ñu pô, ơi tha anŭn lĕ. Tơ ñu đưm đă tơ hlâo dơ̆ng ngă kiă kriê lŏn čar, laih pơkơdơ̆ng hăng ƀing Pol Pot, laih lu mơta kơ tơlơi ngă hiam ƀing kơnuk kơna. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ƀrư̆ thun tha yơh lĕ pơ wê hư. Laih dơ̆ng, hmâo ƀu brơi lŏn ala, laih sang dŏ thu mơ̆, mă đuaĭ ƀu brơi kơ dŏ ôh. Anŭn yơh hơnai lĕ ñu prăp met lĕ ur krao, laih lu bruă kơ tơlơi rŭng. Yua dah kơnuk kơna Đảng Cộng sản kiăng phê hĭ Đảng Cộng sản Việt Nam anai plih đảng pơkŏn. Anŭn yơh hơnai ta ƀuh lu mơnuih, kơ tơlơi kơnuk kơna anai lĕ ñu hĭ pơgô̆ ană ƀôn sang. Laih wơ̆t mơnuih ƀing ngă ling kahan ñu pơgô̆ kiăng pơkơdơ̆ng gum djru tơ ñu. Laih dơ̆ng mơnuih ƀai pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phiăn ñu khŏm mă laih krư̆. Mơji. Anŭn dah. Anŭn dơ̆ng hơdră kơ ñu ngă. Anŭn ta ka ƀu thâo ôh. Tŏ mơ̆ng hrơi anai truh hrơi mơgi. Anai lĕ jing ta ƀuh, lơ 30 laih. Tŏ mơ̆ng hrơi anai gih jing lĕ lơ 1 blan 5 thun 2025 anai. Hiư̆m ƀơi ta ƀuh hơdră. Laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ tơlơi ñu hơ̆k mơak kơ tơlơi rŭng anai. Yua kơ lĕ ñu rŭng, rŭng hiư̆m ƀơi ană ƀôn sang. Pơ đang ñu lĕ tơlơi hơ̆k mơak đe dih đĭ pian lŏn čar. Yua kơ ană ƀôn sang grăp thun, grăp blan, tơlơi ur krao čŏk hia. Yua kơ tơlơi lŏn ala. Laih lŏn ala ană ƀôn sang ñu sĭ kơ Trung Quốc. Anŭn dah. Anŭn hơnai ană ƀôn sang hơnai dŏ rŭng tơ ur nao anŭn yơh kơ tơlơi. Yua dah kơ tơlơi hơdip ƀu hiam klă ƀơi mơnuih rŭng anai. Đã bị cán bộ, cụ thể là Nguyễn Hoàng Giáp, Phó Chủ tịch quận Đống Đa và Trương Thế Khôi, ban dự án quận, cậy chức, cậy quyền, cậy con dấu, cướp nhà, cướp đất của tôi. Chúng tôi đã lên đây nhiều lần, nơi tiếp dân của thành phố, nhưng mà họ bỏ mặc gia đình nhà tôi. Họ kệ gia đình nhà tôi. Đảng ơi, Đảng ơi. Đảng ơi, Đảng ơi, Đảng ơi. Đảng vì dân, Đảng lo cho dân. Bác Hồ để lại cái Đảng này để Đảng lo cho dân. học hành, nhưng nó cậy nó là cán bộ, nó dùng con dấu làm hồ sơ giấy tờ giả, cướp nhà cướp đất của tôi rồi Đảng ơi. Đảng ơi, sự thật Đảng có nhìn thấy những người dân không nhà không cửa, Bác Hồ để lại cái Đảng này để dân cơm no áo ấm, các cháu được học hành. Nhưng cán bộ cướp của nhà tôi rồi. Nó làm giấy tờ giả. Người ta chết từ 2007, 7 năm sau, 2014, nó còn gọi hồn người chết lên để lập số liệu giả Đảng ơi. Cán bộ nó giỏi quá. Nguyễn Hoàng Giáp, Phó Chủ tịch quận Đống Đa, Trương Thế Khôi, Ban dự án quận, kết hợp với phường Văn Chương, chúng nó cướp nhà, cướp đất, cướp 2 tỷ 900 triệu tiền đền bù trên đất nhà tôi. Đất nhà tôi mà nó Yua anŭn ană tring ƀuôn sang Dega ha anai lĕ ta ƀuh Yuan lĕ ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh kơ tơlơi rŭng. Anŭn mông anai mơi rơwe kơ tơlơi hơdră kơ ană ƀuôn sang ñu rŭng. Laih dơ̆ng kơ pơkơdơ̆ng hăng tơlơi geh ƀu geh ôh tơlơi phiăn. Ñu hơdip kiă kriê ană ƀuôn sang. Đang lĕ ƀu abih bang bruă dŏ ya sen đôč yơh. Bằng cấp giả anai, tiến sĩ giả anai, đọc đại học giả anai, chiến binh giả anai, lŏm ta ya sen đôč. Anŭn tơlơi ya anai hiư̆m pă, tơbiă mơ̆ng ƀing hmâo ngă bruă sĭt, anŭn yơh ƀing anai pơkơdơ̆ng, ñu iâu trí thức Việt Nam, ƀuh kơ tơlơi bruă mă anai ƀu djơ̆ ôh, pơkơdơ̆ng đĭ yơh. Mơ̆ng anŭn ñu mă lŏn sĭ lŏn ala mơnuih ƀuôn sang ƀu thâo krăn kơ mơnuih hmâo kơ kông cách mạng ôh, ñu mă sĭ abih bang. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi rơgơi. Ñu hmâo ngă mơsĕ anai ôh. Ñu thâo kơ pŭ ƀing amĭ ama. Ñu thâo kơ luă gŭ kơ ƀing ngă ling kahan, kiă kriê lŏn čar đưm dih. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu ƀu thâo kơ pŭ kơ ƀu hlơi ôh. Yua hơget lĕ ñu ƀu thâo kơ pŭ. Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu thâo mă prai, pơdjai. Laih dơ̆ng ƀu hmâo pô hlơi ôh, dưi pơkơdơ̆ng rĭm. Anŭn đảng răm đảng pơdjai mơnuih, Đảng Cộng sản anai. Laih dơ̆ng ƀu tŭ ư ôh tơlơi phiăn mơnuih ană ƀuôn sang hiăp. Tui mơ̆ng hrăm ar ñu lĕ djăp ñu lĕ ƀu yơh. Mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu tự do hội họp, tự do biểu tình, tự do lập hội anai yơh. Abih bang hmâo tự do sang lu yơh. Laih dơ̆ng dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, abih bang bruă tơlơi kiểm soát, dân bàn, dân kiểm tra hmâo. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi anŭn ƀu hmâo ôh, bruă hơget ñu kiăng ngă, ñu mă lŏn. Ñu hmâo tơña kơ ană ƀuôn sang, thông qua ană ƀuôn sang. Lĕ bầu cử tri mơsĕ mơ̆n, ană ƀuôn sang kơ anai ƀu ñin kơ bầu cử tri, ñu găč pih laih, ñu mă pih laih. Tơdah ih ƀu kiăng kơ pô anŭn ăt ñu mă mơ̆n, yua hơget lĕ. Dăng nội bộ của đảng, công chức nhà nước ñu, tŭ ư ƀĭt kơ pô anai, tơlơi ƀơ̆ng ngăn anai djă bruă, laih kiăng đĭ biă. Pơ kơ ƀing mơnuih mă bruă kơpă hiư̆m pă, ñu ƀu brơi dŏ, yua hơget lĕ, ƀing mă bruă kơpă lĕ ñu ƀu brơi mŭt mă bruă hrŏm tơ ñu, yua dah ñu huĭ thâo tơlơi soh tơ ñu. Laih dơ̆ng mơnuih bruă kơpă lĕ ƀu thâo ñu ƀơ̆ng tơ ñu. Anŭn yơh, ƀu thâo sun ngăn tơ ñu, ƀu thâo ngă sat tơ ñu, yua anŭn ñu ƀu yua, ƀuh ñu ƀu yua mơnuih, ƀing soh sat tơ yơh, mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam ƀu thâo đĭ biă mơ̆n wa. Tui tơlơi ñu lĕ hŏk mơak, yua hŏk mơak kơ dơ̆ng kơ mơi dŭng đĭ kơ tơlơi yit lĕ, ruă ruê mơi mă sa video. Mơ̆ng čar Mi, arăng lĕ tơ chỉ trích kơ ñu tơlơi giải phóng ngày 30 tháng 4 anŭn. Tơlơi hŏk mơak ngày lễ anŭn. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ Mi ƀu djơ̆ thua tơ anŭn, Mi thua kơ trŭn glaĭ yua kơ soh tơlơi phiăn. Ñu hiệp định ký, hiệp định Paris anŭn. Anŭn tơlơi Mi, ñu rút glaĭ anŭn, ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn yơh, ñu lĕ ñu chiến thắng. Biă mă ñu djai djel laih pơ Hà Nội, hmâo dŭm čô mĕt wa. Djai djel dŭm 10 čô đôč yơh. Tăp năng ih lăng phim tài liệu ñu. Ñu yua pơmŭng ñu ngă tên lửa tơ ñu. Boh gông keh tơ ñu. Ñu yua boh tŏk, kruh kơ đôč. Biă mă anăm mơ̆ phao tah. Lĕ Trung Quốc hơnai arăng čăn abih mơ̆ đưm đă lơ hlâo dih. Phrâo hơnai đôč ñu tự xưng. Laih dơ̆ng Trung Quốc djru tơ ñu tui chống Pháp chống Mỹ hmâo. Yua anŭn ƀơi trong anai ƀơi đảng kơ ñu anai thâo. Lŏn čar Việt Nam ƀu djơ̆ hmâo tơlơi chiến thắng tơlơi blah ngă ôh. Ñu chiến thắng yua kơ tơlơi ký hiệp định Paris đôč, kơ tơlơi thua. Yua anŭn hơnai mơnuih lu mơnuih arăng ƀuh tơlơi chính thức, tơlơi abih bang bruă đảng anŭn đảng ƀlŏr, đảng lợi dụng đôč, ƀu hmâo tơlơi sung tang sam ta kơt ôh. Ka ƀu lĕ ôh tơlơi pô phao kơtuang. Kơnăm ƀơ̆ng huă ñu kăn hmâo, ƀơ̆ng pơplôm kăn hmâo lơi. Tơkai čŭt tơkhŏ kơ đe lĕ dŭm jŏng hiư̆m pă ƀal tơkai teh mơ̆n. Tuang tơkai ñu dŏ hyu mĕt wa. Lăm sa ƀĕ phao 10 čô rô hyu. Anŭn hơdip Yuan anai mĕt wa. Anŭn ñu tự xưng hơnai lĕ Mi hơnai chỉ trích, Mi mưč mač kơ ñu. Anŭn kơ ƀiă kơ mơi hmâo video mơdah brơi ih sem lăng tơlơi ră ruai. Mi chỉ trích lĕ ră ruai, Mi ƀu hmâo thua ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua dah soh tơlơi phiăn anŭn mơnuih, yua anŭn Mi rút quân, yua anŭn ñu lợi dụng, anŭn yơh ñu lĕ ñu chiến thắng. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ih sem lăng ƀiă mơi mơdah anŭn lĕ ană ƀôn sang kơ ñu pô, hăng tơlơi ur rao lĕ. Chuyển sang tên người khác, nó rút ra 2 tỷ 900 triệu. Đây à, gọp ngăn đây. Sự thật giữa thủ đô, những người dân oan như thế này, biết kêu ai, chỉ còn kêu gọi đảng cứu thôi. Anh có bảo đây là tôi cũng đang phản ánh sự thật thôi, đây, an ninh công an dày đặc đây. Vậy à? Trong khi đó, chúng nó gọi tôi là phản động, là Cali, phản động là Cali. Ok. Mông anai bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hlŏm jih mông hlŏm nit mông dơ̆ng mơi mđung đĭ ih ƀuh laih tơlơi rup ƀơi lŏn anai hăng tơlơi dlai. Abih bang ƀơi lĕ ƀuh ƀơi anăp kơ tơlơi ană ƀôn sang ƀu tŭ ôh kơ đảng anai. Bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng video kơ mông mông dơ̆ng mơi mđung đĭ hăng ană ƀôn sang sem lăng abih bang hlâo tơlơi ñu pơblah laih tlưh đảng kơ ñu anai pơprah.